Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пуян чунлӑ, пуҫаруллӑ Чӑваш Енри ҫулталӑк вӗрентекенӗ 2023 конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Нейроҫырла, ягода малинка, оп-оп-оп. Чӑваш Енре пурӑнакансем ҫырла фестивалӗн ятне палӑртаҫҫӗ. Нарспи историйӗ Чӑваш Енре иртекен Пӗтӗм тӗнчери балет фестивалӗ ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ хайлавсемпе тӗлӗнтерет. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ҫулсерен Раҫҫейре социаллӑ пенсисене индексацилеҫҫӗ. Хуш тӳлевсе тата мӗн чухлӗ ӳсеҫҫӗ? Ҫак ыйтусене правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура тишкерчӗҫ. Ака уйӑхӗнчен республикӑра пурӑнакан 26 пин те 600 ҫыннӑн пенси тӳлевӗн шайӗ ӳсӗ. Вӑл шута социаллӑ пенси илекенсем те кӗреҫҫӗ. Вӗсем 25 пин ытла. Камсем ҫак нухрата тивӗҫеҫҫӗ-ха? Сусӑрсем, ашшӗ-амӑш хӳттисӗр тӑрса юлнисем, ватӑлса пенсие тухнисем ку ҫӑмӑллӑхпа усӑ кураҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннисемпе инвалидсен, Ленинград ункинче пулнисен, радиаци катастрофинче шар курнисен тата ыттисен пенсине те хӑпартаҫҫӗ. Ҫакна валли хыснана тата хушма 88 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Республикинчи уйрӑмӗ мӗн пур ӗҫе туса ирттернӗ. Ятарлӑ графикпе килӗшӳллӗн ака уйӑхӗн 4-мӗшӗнчен банк, ака уйӑхӗн 5-мӗшӗнчен почта ҫыхӑнӑвӗ урлӑ тӗреве илме пулать. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Ака уйӑхӗнче социаллӑ пенси шайӗнчен палӑртакан тӳлевсем те пысӑкланаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова, Николай Скворцов. Ҫурхи хӗвел тавралӑха ӑшӑтса пӑхма пуҫласан никам та килте ларасшӑн мар. Кӑвайт чӗртсе ҫӳп-ҫап ҫунтарас, тӗтӗмлесе какай ӑшалас килет. Ҫӑлавҫӑсем асӑрхануллӑ пулма асӑрхаттарсан та Чӑваш Енре пӗлтӗр ҫак сӑлтавпа 324 пушар тухнӑ. 2021-мӗш ҫулта вӗсен шучӗ 422 таран ҫитнӗ пулнӑ. Типӗ курӑк, хӑрӑк вут-шанкӑ ҫунтарма пуҫласан пӗр самантрах пысӑк пушар сиксе тухма пултарать. Ҫавӑнпа ҫурхи тапхӑрта Чӑваш Республикин гражданла оборона тата синкерлӗ лару-тӑру патшалӑх комитечӗн пуҫлӑхӗ Сергей Павлов республикӑра пурӑнакансене питӗ тимлӗ пулма ыйтрӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ тунти кунсерен ирттерекен канашлура. Республикӑра ҫулталӑк пуҫланнӑранпа типӗ курӑк хыпса илнипе тухнӑ пушарсен шучӗ 5 таран. Ҫӑлавҫӑсем вӑхӑтра ҫитнипе пысӑк инкек сиксе тухман. Юнашарти ҫуртсене, кил картисене хӗрлӗ автан тапӑнайман. Чӑваш Республикин гражданла оборона тата синкерлӗ лару-тӑру патшалӑх комитечӗ ҫӳп-ҫап, типӗ курӑк, хӑрӑк вут-шанкӑ ҫунтаракансене, йӗркене пӑсса кӑвайт чӗртекенсене 2 000 тенкӗрен пуҫласа 3 000 тенкӗ таран штраф тӳлеттересси пирки асӑрхаттарать. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн Председателӗн Олег Николаевӑн хушӑвӗпе кӑҫалхи ака уйӑхӗн 10-мӗшӗнчен пушар хӑрушсӑрлӑхӗн йӗрки вӑя кӗрет. Ҫуркунне ҫулталӑкӑн чи илемлӗ вӑхӑчӗ. Ҫурхи ӑшӑ та хӗвеллӗ кунсене пурте хаваспа кӗтеҫҫӗ. Пӗтӗм тӗнче вӑранма пуҫласан тасамарлӑх та чӗрӗлме пуҫлать. Ҫавна май ака ҫу уйӑхӗсенче Чӑваш Енре тавралӑха тасатас ыйтӑва мала кӑлараҫҫӗ. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура экологи субботникӗ пирки те калаҫрӗҫ. Пӗр муниципаллӑ округ та аякра тӑрса юлмасть. Ҫулсерен пур тӑрӑхра та ҫуркунне тавралӑха ҫӳп-ҫапран тасатаҫҫӗ. Пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче ҫӗршыври хӑш-пӗр регионсенче астӑвӑм сачӗ старт илчӗ. Ака уйӑхӗн вӗҫӗнче Чӑваш Ен те ку акцие хутшӑнать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунисене асӑнса пур регионта та йывӑҫсем лартаҫҫӗ. Кӑҫалхи акци ытти ҫултинчен уйрӑлса тӑрать. Ятарлӑ ҫар операцинче пуҫ хунисене те хисеп тӑвӗҫ. Ака уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Йӑлӑмра, ҫу уйӑхӗн 5-мӗшӗнче Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче сӑнав вӑрманӗнче йывӑҫ лартӗҫ. Раҫҫей шывӗ пирӗн кӳлӗсемпе юхан шывсене таса ҫырансем акцисен те ҫимӗҫӗ пур. Ака ҫу уйӑхӗсенче нумай вырӑн хӑтлӑланмалла. Субботник ирттересси ку вӑл ҫынсене пӗрлештерекен ырӑ йӑла. Тӑван тӑрӑх тасалӑхӗшӗн, илемлӗхӗшӗн, ҫут ҫанталӑкшӑн усӑллӑ ӗҫ. Ҫуркунне пӗтӗм тӗнче вӑранать. Тасалӑхра вара вӑл тата та пуянрах, илемлӗрех курӑнать. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова, Николай Скворцов. Нейрӑ ҫырла, ягода малинка, оп-оп-оп тата ытти ятсем сӗннӗ Чӑваш Енре пурӑнакансем утӑ уйӑхӗн 12-мӗшӗ тӗлне Питрав кунне хатӗрленсе. Шӑпах ун чухне Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министерствин пуҫарӑвӗпе ҫырла фестивалӗ ирттерме палӑртнӑ. Унӑн ятне вара регионта пурӑнакансен хӑйсен суйламалла. Уҫӑ хула халӑх сӑнавӗ тата патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекен порталта 1000 ытла ҫын хӑйсене килӗшекен ятсем суйласа пӗлтернӗ. Ҫырлаллӑ Чӑваш Ен, Ягода фест, Чӑваш Енӗн юмахлӑ ҫырлисем, Ҫырла бумӗ. 11 ят сӗннӗ фестивале хатӗрленекенсем. Чӑваш Енӗн ҫырла фестивалӗ ята пурте кӑмӑлланӑ. Утӑ уйӑхӗн 12-мӗшӗнче республикӑра пӗрремӗш хут фестиваль иртет. Ӑна Шупашкар тӑрӑхӗнчи «Ивушка» питомникре йӗркелеме палӑртнӑ. Тӗрлӗ ҫырла ӳстерекенсем ӑсталӑх класне хутшӑнма, ярмарккӑра хӑйсен таварӗпе паллаштарма пултарӗҫ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов ҫак фестиваль ҫемье уявӗ пулса тӑрасса шаннине пӗлтернӗ. Ҫемье, юратупа шанчӑклӑх уявне халалласа кӑҫалхи утӑ уйӑхӗн 7-8-мӗшӗсенче Шупашкар федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ӑмӑртуҫӑсене чи ӑнӑҫлӑ ҫемье конкурсра йышӑнать. Унта 3 тата ытларах ҫул ҫитмен ачасене ӳстерекен ҫемьесем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех усрава илнӗ пепкеллӗ ҫемьесен те пултарулӑх ӑмӑртӑвӗнче хӑйсене тӗрӗслеме май пур. Конкурс программи 4 тапхӑртан тӑрать. Тупӑшӑва хутшӑнакансен хӑйсем ҫинчен кӑсӑклӑ паллаштармалла, пултарулӑхпа палӑртмалла, культурӑпа таврапӗлӳ конкурсӗнче хӑйсене тӗрӗслемелле, ҫемье кун-кунлакан регион ҫинчен каласа памалла, пӗр-пӗрне ҫемье телейӗ, воспитанири вӑрттӑнлӑхсем пирки каласа кӑтартмалла. Пуян чун хаваллӑ, пултаруллӑ та хастар. Чӑваш Енре ҫулталӑк вӗрентекенӗ 2023 конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Икӗ куна пынӑ ӑмӑртӑва 26 муниципалитетри педагог хутшӑнчӗ. Лауреат ятне камсем тивӗҫнӗ? Хуравне Юлия Адюкова репортер пӗлет. Ҫулталӑк вӗрентекенӗ 2023 конкурса Ҫӗнӗ Шупашкарта ирттерме ахальтен суйласа илмен. Шӑпах кунти 17-мӗш шкулта вӑй хурать пӗлтӗрхи ҫӗнтерӳҫӗ Екатерина Ананьева. Хальхинче ӑста вӗрентекен тӳресен йышӗнче. Кӑҫал «Учитель года» конкурс Ҫӗнӗ Шупашкарта иртнишӗн эпир питӗ кӑмӑллӑ. Пирӗн вӗрентекенсем чи пултаруллӑ, ӗҫчен, талантлӑ. Вӗрентекенсем Чӑваш Республикиншӗн питӗ пысӑк пуянлӑх. Ӑмӑртӑва хутшӑнакан кашни вӗрентекенӗн урок, воспитани ӗҫӗ, ӑсталӑх лаҫҫи кӑтартмалла пулнӑ. Ҫак тӗрӗслевсене педагогсем хӑйне евӗрлӗ ирттернӗрен суйлав тума та йывӑр пулнине палӑртаҫҫӗ тӳресем. Чи маттуррисен ячӗсене Чӑваш Республикин вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Дмитрий Захаров пӗлтерчӗ. Ҫак самантра вӗрентекенсем уйрӑмах хумханни палӑрчӗ. Чердакова Елена Геннадьевна. Куславккари иккӗмӗш шкул вӗрентекенӗпе Елена Чердаковӑпа пӗр танах лауреат ята Муркаш шкулӗнчи Елена Ефанова, Ҫӗнӗ Шупашкарти кадет лицейӗнчи Мария Пилюгина, Шупашкарти 4-мӗш лицейри Михаил Зыков тата Шупашкар тӑрӑхӗнчи Толик Хураски шкулӗнчи Ирина Коптева тивӗҫрӗҫ. Вӗсем малалла пӗр-пӗрин хушшинче ҫулталӑк вӗрентекенне ыйту тата педагогика канашӗ тӗрӗслевсенче тупӑшрӗҫ. Ҫулталӑк вӗрентекенӗ 2023 конкурсра кам ҫӗнтернине тӳресем хальлӗхе вӑрттӑнлӑхра тытаҫҫӗ. Унӑн ятне вӗрентекенсен ӑсталӑх ӑмӑртӑвӗсен чыславӗнче пӗлтерӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Михаил Солин. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Чӑваш Республикин халӑх учителӗ ята ҫирӗплетесси ҫинчен хушу кӑларнӑ. Ӑна пуш уйӑхӗн 31-мӗшӗнче алӑ пуснӑ. Халӗ Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн саккун проектне хатӗрлемелле. Ун хыҫҫӑн Чӑваш Республикинчи патшалӑх наградисем ҫинчен саккуна улшӑнусем кӗртмелле. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Республикинчи вӗрентӳ тытӑмӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫчен тата Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ хисеплӗ ятсем пур. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче тӗнчери 27-мӗш балет фестивалӗ уҫӑлчӗ. Уява артистсем яланхилле премьерӑпа пуҫларӗҫ. Куракансем Константин Ивановӑн поэмипе тата Анисим Асламас композитор кӗввипе лартнӑ «Нарспи история» балета курса киленчӗҫ. Премьерӑна пирӗн мухтавлӑ ентеше, СССР халӑх артистне Надежда Павловӑна халалланӑ. Спектакле хатӗрлекенӗ балет труппин илемлӗх ертӳҫи Данил Салимбаев. Ӗҫе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн гранчӗ пулӑшнипе сцена ҫине кӑларнӑ. Художникӗ Валентин Федоров. Вӑл Константин Ивановӑн хайлавӗпе виҫҫӗмӗш хут ӗҫлет. Чи малтан Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче мюзикл хатӗрленӗ, унтан опера, хальхинче балет. Балет партитури Чӑваш Республикин наци вулавӗшӗн ылтӑн ҫӳпҫинче нумай ҫул упраннӑ. Нарспи ӗнтӗ вилӗмсӗр поэма. Эп Анисим Асламаспа тачӑ ҫыхӑннӑ ҫын. Хӑй вӑхӑтӗнче темле майпа эпӗ сисмесӗр юлнӑ тесен те тӗрӗс мар. Мӗншӗн айккинчен юлнӑ Анисим Асламасӑн Нарспи балет музыки, кӗвви. Халь паян итлерӗм те питӗ кӑмӑллӑ пек туйӑнчӗ мана музыка. Хама пӗлменшӗн ятларӑм. Хӑй вӑхӑтӗнче пӗлменшӗн. Тен, вӑл выртнӑ. Ман шутпа тӗрӗс халь ӑна ҫӗклени, балета кӑларни, балет жанрӗпе выляни, куракансем патне тухни. Пысӑк уяв ака уйӑхӗн 9-мӗшӗччен тӑсӑлӗ. Унта Чӑваш Ен, Пушкӑрт, Кыргызстан, Питӗр, Пермь тӑрӑхӗсенчи артистсен пултарулӑхӗпе тата ӑсталӑхӗпе паллашма май пулӗ. Балет фестивальне опера фестивалӗ пекех пирӗн Шупашкарта пурӑнакансем, Чӑваш Республикинче пурӑнакансем ман шутпа кӗтеҫҫӗ. Эпӗ те кӗтетӗп. Мӗншӗн тесен вӑл пирӗншӗн уяв. Пирӗн патра питӗ профессионаллӑ артистсем ӗҫлеҫҫӗ. Пирӗн артистсем питӗ ҫӳллӗ шайри артистсем. Эп савӑнатӑп фестиваль пуҫланнӑшӑн. Ҫак фестиваль пирӗн республика бренчӗ пулса тӑчӗ. Республикӑра пурӑнакансем те, кунта килекен хӑнасем те ӑна ҫӳллӗ шайра хаклаҫҫӗ, терӗҫ балет уявне уҫнӑ май. Тӗнчери 27-мӗш балет фестивалӗн пур спектакльне те Пушкин карттипе курма пулать. Час-часах тухас пулмасть. Яланах ӗҫлемелле тетпӗр хамӑра хамӑр. Ҫӑкӑрпа кӑна тӑранса пурӑннисен мар, культура енчен те хамӑра пуянлатмалла. Шупашкарта иртекен тӗнче шайӗнчи балет фестивалӗ яланхиллех куракансен асӗнче юласса шанаҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Екатерина Ракчеева, Николай Скворцов. Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн культура керменӗнче кулӑш ӑстисемпе тавҫӑруллисен клубӗн 23-мӗш сезонӗ старт илчӗ. Кӑҫал столица ятпа иртекен официаллӑ лигӑна 14 команда хутшӑнчӗ. Вӑя уҫакансем федерацин айӑплава пурнӑҫлакан службӑн Чӑваш Енри управленийӗн ӗҫченӗсем. Ку вӗсен 4-мӗш сезонӗ пулнӑ май пакунлисем хӑйсене сцена ҫинче шыври пулӑ евӗрех туяҫҫӗ. Унччен маларах иртнӗ 3 вӑйӑра вӗсем ҫӗнтерӳҫӗсен ретӗнче пулнӑ. Федерацин айӑплава пурнӑҫлакан службӑн Чӑваш Енри управленийӗн «На связи» командинче вылякансен шучӗ йышланса пынине палӑртмаллах. Кулӑш ӑстисемпе тавҫӑруллисен клубӗ дисциплинӑна хӑнӑхтарать, тӗрӗс калаҫма, шухӑшлама вӗрентет. Столица лигӑна уҫнӑ хыҫҫӑн тӳрех «На связи» ушкӑн хастарӗсем Воронеж хулине кайрӗҫ. Унта вӗсем пӗтӗм тӗнчери «Старт» КВН союзӗн тӗп лигинче хутшӑнаҫҫӗ. Яваплӑ ӗҫре тӑрӑшакансен ушкӑнне ҫӗнтерӳҫӗпе ҫак клубӑн регионти яваплӑ директорӗ Роман Сергеев саламларӗ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Дарья Веселова. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.